Mauliate mari tuatek kadongan buhita pajuk panguse di pertanyaan palam roha di channel YouTube IKB Namar Hatabata Toba di perjupangat tahun andorang so tatangi hodope sian hatan itu hatta perjulu martangiang mahita pahibul rohata laho tumangihum majakon hatan itu hani ali di bata manami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami nunga radi kami laho tumangiho katam patinggil masih parion nami partudion nami jala pargugui kami Tuhan asau nakola panangi-nangi alaikon namangulahon hatam lo asiro ham di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Dia muna aliak kadongan ia si pakusor-kusor ni rohatta sadarion dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan gabi kabaoran ni pasu-pasu sian hatan itu hatta natar surat di buku Hesekiel 47 ayat sada sahatu ayat 12 jalan nagabi pamusatan ni si pakusor-kusor ni rohatta ima sian ayat sia C nama dok hisar huhut mangulu saluhut hasahatan ni batang aeki di akatiki na parpudion adong dosada ede partodion namatsay di halomoh torok zolma mangidi hotsa sabut tispadohan ni de sangonon hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini harus jadi berkat. Manaik do turoha jinuhon ni dei. Ima napai ngotok kita bi ia pertikian dada saya terus adong. Alani molo adok pertikian pakai ma denggan. Laho patuduh pasu-pasun debata marhite kabahenat tabi. Dijauh panurirang Hesekiel do. Asa marnida songon dia aik ruar siapitu ni bagas joro lam leling labelga aiki gabi mabain sada batang aik disuruh doi bana mangihuti huk batang aiki dohok marnida aka hau na tubuh rumah tarata ditopi ni batang aiki suak songoni marnida aka hau na marperbuit terus ujung ni batang aiki tolhas do di laut na acim jala paubahon aik lauti gabi aik hanguluan asabui akka dekke mangulu do akka rumang ni ragam na tinopa di laut hud diak maranaki namasaon naing pabuahon akadongan sungguh dia do pasu-pasu ni jahubah rosian bagas joro tu desa na wadu mabuan hanguluan marhiti Kristus diusehot de batado pasu-pasu kadua tu zolma dia kana porsea sian bagas rohana ruar muse akabatang aik tu sudiluan molo marsiho tu Kristus tu hita gabe batang aik pasu-pasu ni Tuhan itu kita tu sudi jolma na humaliak kita anggiak ma lamasihol kita asa gabe pasu-pasu ngurut tahun martang yang mahita ali Tuhan mauliate ma itopahodo tutu ngudu nami songon batang aik na marbona sian aik na metmet alay wuido gabi batang aik na balga mabuan hanguduan pasu-pasu tu na humaliak kami ali Tuhan pahok mahami di haluaw ni asa gabi sibuak kaluaw kami tu temse tu na humaliak kami mauliate maliho di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Songoni mazolo pertanyaan atta di bagas tikyo nak kadongan alai sotung lupa hamu hasomalani like subscribe jala sagi ko mamuse tuaka dongat tanah asing dope marhiti nunga parsidot tamu patol haso barita nauli
tuaka dongan dilihat portivion rap dohot ika bi sai di pasu-pasu tuhat tai mahita koras